قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا إلى دين الإسلام وشرفنا برسوله محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашлар, аввалан башлап барыгъызны да къутлама сюемен уьстюбюзге гелген сыйлы болгъан Рабиул аввал ай булан. Я Аллагь, шу Рабиул аввал ай гелмекни Аллагьу Таала бары да бусурманланы юрегин иманны нюрю булан толтурсун. Гележекде Аллагь да, ону элчиси Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтагъан кюйде юрюлюп. Гетген жума мен айтгъангъа гёре, къардашлар, айтып да къалдым, октябрь айны 29-унда Рабиул аввал айны биринчи гюню эди. Ай, бугюн дёртюнчю гюн болуп токътай, къардашлар, бу Рабиул аввал деп айтагъан айгъа. О саялы уьстюбюзге гелип турагъан ай Рабиул аввал ай болмакъ саялы, бугюн ваъза-насигьатны, къардашлар, бизин бийибиз Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа багъышлап этмекни арив гёрдюм. Тарих китаплагъа къарасакъ, къардашлар, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьакъында эсгере туруп булай айта: أنه سيد الخلق وأفضلهم، وأنه متزوج ووالد ومولود بمكة ومهاجر إلى المدينة ومدفون فيها. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам халкъны бийидир. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам халкъны арасында лап да сыйлы адамдыр. Оьзюню заманында Мугьаммад алейгьиссалату вассалам къатынлар алгъан болгъан. Ондан хыйлы яшлар да тувгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзюню заманында Макка шагьарда тувгъан. Макка шагьарда яшап, бир арадан заман гетген заманда Мадинагъа гёчген. Мадинада бираз заман яшагъан сонг, Айша радияллагьу ангьаны уьюнде гечинди ва шо гечинген ерде асгьабалары Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гёмдю деп айтып эсгере. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам атасы Абдуллагь, анасы Аминат, оьзю Къурайш тухумлу болгъан. Бийик де бийик тюгюл, алаша деп алаша тюгюл, орта бойлу адам эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Оьзюн Аллагьу Таала бютюн бары да аламгъа пайхаммар этип йиберген, гьатта малайиклеге де пайхаммар, малайиклеге де йиберди шону пайхаммар этип. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьакъында сёйлей туруп айта, эгер де Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзю тувгъан замандан алдагъы пайхаммарланы, оьзю тувгъан заманда тувмай, алдагъы пайхаммарланы заманында тувгъан эди буса, алдагъы пайхаммарлагъа барысына да борч болар эди шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам артдан тюшюп, шо асгьабалардан бириси болмагъа деп айтып эсгере. О саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта, пайхаммарланы пайхаммары деп айта. О саялы, къардашлар, шулай бютюн бары да аламгъа Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны пайхаммар этип йибергенден сонг, тарих китапларда айта, Мугьаммад алейгьиссалам гьакъында сёйлей туруп, ювукъдагъы адам болсун, йыракъдагъы адам болсун, гюнчыгъышдагъы адам болсун, гюнбатышдагъы адам болсун, башгъалыгъы ёкъ. Бютюн бары да халкъгъа шо Мугьаммад алейгьиссалату вассалам булан таныш болмагъа борчдур деп айтып эсгере. Пайхаммарны атасы, анасы ким болгъан, къайда тувгъан, не ерде яшагъан, нечик адам болгъан деп айтып, шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булан таныш болмагъа борч. Оьзю шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булан таныш болгъандан сонг, башгъаланы да шо пайхаммар булан таныш этмеге борчдур деп айта. Гьали мен сизге шо пайхаммарны гьакъында ваъза-насигьат этегенде энни. О саялы алдагъы жумада айтып да къалгъан эдим. Яшгъа 7 йыл болгъунча алдын намаз, ораза, закат, гьажны гьакъындан эт деп, шоланы талап этгинче алдын, пайхаммар булан байлавлу болгъан илмуну, пайхаммар булан таныш этмеге борч бола дей ата-анагъа. Бизин бийибизни аты Мугьаммад. Муну маънасы халкъ кёп макътайгъан асил хасиятлар, къылыкълар булан адам деген маънасы бар, къардашлар, Мугьаммад деген сёзню. Мугьаммад алейгьиссаламны атасы Абдуллагь гечинип, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъунча алдын Аллагьу Таала Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны уллу атасы Абдулмуталип юрегине салды деп айта. Кёкню, ерни арасында яшап турагъан, яралгъан бары махлукъат, бары халкъ оьзюн макътар йимик, ари асил хасиятларындан, къылыгъындан адам болсун учун Аллагьу Таала Абдулмуталип юрегине салды. Шо туважакъ яшгъа Мугьаммат деген атны къойсун деген гьакъын. Бу Мугьаммат деген атны, къардашлар, бу Мугьаммат алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда Абдулмуталип бугъар да Мугьаммат деген атны къойду дей. Бу араплар, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелгинче алдын ханчлагъа къуллукъ эте эди буса да, алдагъы пайхаммарлардан гелген бир-бир адатланы юрюте эди бу араплар. Шо юрютеген адатлардан бириси, яш тувуп еттинчи гюн болгъан заманда яшгъа да гьакъыкъ мал соя эди деп айтмас герек. Гьали Мугьаммат алейгьиссалату вассалам тувуп еттинчи гюн болгъан заманда бугъар бир гьакъыкъ сойду дей Абдулмуталип. Гьали гьайванланы затланы союп, гьали бир къазан аш да этип, гьали ашлары онгарып, гьазир болуп, еттинчи гюн болгъан заманда Мугьаммат алейгьиссаламны уллу атасы Къурайш тухумну ичинде белгили, абурундан, сыйлы адамланы барысын да къонакълай чакъырып, гьали ашгъа чакъырды. Гьали къонакълай гелген заманда, ашап турагъан заманда Къурайш тухумну арасында бириси сорады деп айта Абдулмуталипге: «Гьей, Абдулмуталип, сен бугъар ким деп къойдунг, не ат къойдунг?» — деп айтып сорады. О заман бу айта: «Мен бугъар Мугьаммат деген атны къойдум», — деп жавап берди. Бу Мугьаммат пайхаммаргъа бу атны къойгъунча алдын бу тайпа тухумну ичинде Мугьаммат деген аты булан адам болмагъан. О заман бу къонакъ айтды деп бу Абдулмуталипге: «Я, сизин уллуларыгъызны арасында Мугьаммат деген аты булан адам ёкъ. Сизин арагъызда биревню уллу адамны атын неге къоймадынг?» — деп айтып сорагъан заманда бу айтды дей: «Кёкню, ерни арасында Аллагь яратгъан халкъ, Аллагьдан башлап Аллагь яратгъан халкъ барысы да макътар йимик, шулай арив хасияты, арив къылыгъы булан адам болгъанын сюйген эдим. Шо саялы шу яхшылыкъгъа ёрай туруп, мен шу мени уланыма яшырын-яшырын мен Мугьаммат деген атны къойдум», — деп. Алимлер айта, къардашлар, яшгъа ат къоягъан заманда, мисал учун, Мугьаммат пайхаммар атын къоймакъ суннат бола. Яшына Мугьаммат пайхаммар атын къоягъан заманда, оьзюню заманы Абдулмуталипни юрегине, ниятына гёре шу ат къоюлгъанда йимик, яшгъа да шулай ниятына къоюгъуз деп айта. Аллагь да, Мугьаммат пайхаммар да, халкъ да макътар йимик, арив хасияты булан, арив къылыгъы булан герти улан болсун, шулай арив хасиятлы адам болсун деп, шо ниятына къояман, гьей Аллагьым, шу яшгъа Мугьаммат деген атны деп айтып, шулай къастына, шу муратына къоюгъуз деп айта. Инсанны юрегини ниятына, баракатына гёре Аллагьу Таала шону шолай ишлер этмей къоймас деп айтып эсгере. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам дюньягъа чыкъгъынча алдын кёп ажайып ишлер болгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам тувагъан заманда да кёп ажайып ишлер болгъан. Кисра ханны минг йылланы ялап турагъан уллу отлары сёнген, къардашлар. О хыйлы ханчлары болгъан, Каабаны дёрт де янында, ичинде хыйлы ханчлар да авгъан деп айтып эсгере геле. Сувлар ёкъ ерлерде сувлар чыкъма башлагъан, сувлар бар ерлерде ерлер къурума башлагъан, кёп тюрлю ажайып ишлер болгъан, къардашлар, Мугьаммат пайхаммар тувагъан заманда. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу Мугьаммат пайхаммар тувгъунча алдын кёп ажайып ишлер де гёрген. Шолай бир тамаша тюшюнде гёрдю Абдулмуталип, Пайхаммар алейгьиссалам уллу атасы. Бу айта: «Мен юхлап турагъан заманда бир ажайып тюш гёрдюм. Юхлап турагъан заманда мен тюш гёрдюм, оьзюмню аркъамдан таба бир ажайып гюмюшден этилген бир шынжыр гётерилип бара эди. О шынжырны башы кёкге багъып гётерилген эди, бир яны гюнчыгъышгъа, бир яны гюнбатышгъа багъып шулай тартылгъан эди. Адам къараса, ай, гёзюн айырып болмай экен, шулай арив шынжыр эди. Сонг бираз арадан заман гетген заманда шо шынжыр арив нюр йимик ярыкъ береген япыракълары булан арив терекге айланып, арив бутакълары булан терекге айланды. Гюнчыгъышгъа, гюнбатышгъа багъып шулай тартылгъан. Шо терекни бутакъларында кёп халкъ бар эди, салланып турагъан, шо бутакълардан айрылмай, яхшы кюйде салланып турагъан хыйлы халкъ бар эди. Шулай бек ажайып тюш гёрдюм», — дей Абдулмуталип, хабарлай. Гьали буланы адаты болгъан, къардашлар, бир оьзлери англамайгъан шулай бир тюш гёрген заманда тюшню гесеген адамны янына барып сорай болгъан, шу тюшню маънасы не экен деп айтып. Тюш гесеген адамны янына барып сорагъан заманда бу тюш гесеген адам айтды дей: «Гьей, Абдулмуталип, сизин тухумугъузда бек ажайып уллу адам туважакъ», — деп айтды дей. Бу Мугьаммат деген атны, къардашлар, Аллагьу Таала бу халкъны яратгъынчагъа 1-2 минг йыл алдындан берли къойгъан болгъан, къардашлар, Мугьаммат деген атны. Къайда къарасакъ, неге барсакъ, гьар гезик Аллагьу Таала ла илагьа иллаллагь деп Аллагь оьзюню атын язгъан заманда артында Мугьаммат пайхаммарны атын къошмай язмай. Аршны гётерип турагъан багъаналары болуп, етти де къат кёк болуп, женнет ичинде уллу къалалар, уллу уьйлер болуп, женнет ичинде гьюрю къызлары болуп, оланы боюнда язылгъан болгъан, къардашлар, Мугьаммат пайхаммарны аты. Женнет ичинде оьсеген тюрлю-тюрлю оьсюмлюклер болуп, оланы япыракъларында, оланы бутакъларында Мугьаммат пайхаммарны аты язылып бола эди. Гьатта женнетни ичиндеги шажарату туба деп айтылагъан терекни япыракъларында да ла илагьа иллаллагь Мугьаммад расулуллагь, яда буса Мугьаммад Аллагь деп айтып, гьар ерде къайда къараса Мугьаммат пайхаммарны аты язылып тура эди. Гьали Миъраж гечени хабарын хабарлайгъан заманда, эсигизде бар буса ярай, шонда Сидратул Мунтагьа гьакъында айтгъан эдим. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам Сидратул Мунтагьа деп айтагъан ерге гётерилген. О бир терек, къардашлар. Адам шо терекни аривлюгюне къараса, гёзлерин айырып болмайгъан кюйде шулай бек ажайып арив терек болгъан, къардашлар. Шонда Жабраил алейгьиссалату вассалам оьзюню артына кёп малайиклени артына салып, жамаат намаз къылагъан ерин деп айтып эсгерген. Шулай бир бутакъ бар, шонда намаз къыла дей. Оьзюню заманында Мугьаммат алейгьиссалату вассалам Аллагьны янына Миъражгъа гётерилген гече шо терекге де, терек шо намаз къылагъан ерде, Жабраил малайик намаз къылагъан ерине барып, шонда Мугьаммат пайхаммар имам болуп, бары малайиклени артына салып, шолай намаз къылды дей. Гьали шо, гьатта Аллагьу Таала шо Мугьаммат пайхаммарны атын шончакъы белгили этди дей. Гьатта шо Сидратул Мунтагьа деп айтагъан терекге де Мугьаммат пайхаммарны атын язгъан эди. Мугьаммат алейгьиссалату вассалам бир пердевден бир пердевге, бир занавесден бир занавесге, бир топ бир ерден бир башгъа ерге гёчеген заманда Мугьаммат пайхаммарны аты гьатта жабардагъы, денгизлердеги балыкъланы уьстюнде язылып, язылып сыйлады Мугьаммат пайхаммар. Шу кюйде, къардашлар, Мугьаммат пайхаммарны атын Аллагьу Таала сыйлагъан. Шуну шу якъгъа барып алып гелигиз. Адам пайхаммардан сонг Мугьаммат пайхаммар болгъунчагъа хыйлы заманлар гетген. Мугьаммат пайхаммар тувмагъа аз заманлар къалгъан заманда бу арапланы арасында, Маккада халкъны арасында Мугьаммат деген атны къоймай болгъан деп айтып эсгере. Орус динни юрютегенлер, Тавратны охуйгъанлар, Инжилни охугъанлар, оьзлени китапларында Мугьаммат пайхаммар гьакъындан язылгъан хабарланы эшите туруп, Мугьаммат пайхаммар тувмагъа аз заманлар къалгъан заманда бу орус динни юрютегенлер, жугьут динни юрютегенлер, олар алимлери Макка шагьаргъа гелип айта болгъан Маккадагъылар: «Гьей, Маккадагъы халкъ, узакъ къалмай сизин арагъызда ахырынчы пайхаммар туважакъ, ону аркъасында пайхаммарлыкъны мюгюрю болажакъ, булар асил адам болажакъ», — деп айтып, пайхаммарны гьакъында хабарлай эди. Гьатта Мадинадагъы жугьутлар айта болгъан араплагъа, олагъа ачувлангъан заманда: «Гёрерсиз, ахырынчы пайхаммар чыгъажакъ, ахырынчы пайхаммар чыкъгъан заманда сизге болагъанны гёрерсиз», — деп айта эди. Шончакъы да шолай пайхаммар тувмагъа аз заманлар къалгъан заманда шо Мугьаммат пайхаммарны хабары кёп юрюле эди арап арасында. Гьали бизин заманында Магьди туважакъ, Магьди тувгъан заманда ислам дини оьр болажакъ деп, гьали Магьдини гьакъында кёп сёйлегенде йимик, шо пайхаммар тувмагъа аз заманлар къалгъан заманда Мугьаммат пайхаммарны гьакъында кёп сёйлей эди. Шо хабарлар кёп яйылгъынча алдын Мугьаммат деген атны къоймай болгъан араплар. Шо хабар яйылма башлагъан заманда Маккадагъылар шо ахырынчы туважакъ пайхаммар оьзюню тухумундан оьзлени яшы болуп къалмас экен деп айтып, оьзлени уланларына Мугьаммат деген атны къоймагъа башлагъан деп айта. Гьатта Мугьаммат алейгьиссалату вассалам тувгъан заманда 15 ожакъ бар эди Мугьаммат пайхаммарны атын къойгъан. Шулай шончакъы да жугьутлар, къардашлар, Мугьаммат пайхаммар тувгъанны биле болгъан. Гьатта Мугьаммат алейгьиссалату вассаламны атасы Абдуллагь жагьил заманда, шонда Абдуллагьны таба Мугьаммат пайхаммар тувгъанны билип, шолар деп айта, жугьутланы алимлер бир керен жыйылмагъа жыйылып, гючю, къуваты бар, жагьил уланлагъа яхшы акъчалар берип, бары пайхаммарны ата-бабалары сыпатларыны гьакъында хабарлап, шу кюйде йиберген болгъан, шо барып Абдуллагьны оьлтюрюгюз деп айтып. Гьали шолар хабарланы гьакъында эсгере туруп, китаплар языла. Марру Загьран деп айтагъан ер бар, къардашлар, Сирияда, Шамда. Онда Пайхаммар алейгьиссалам оьз заманында асгьабаларына гючлю къазаватлар этген эдилер. Гьали шо Марру Загьран деп айтагъан ерде Пайхаммар алейгьиссалам тувгъунча алда бир жугьут болгъан, Иса деп айтагъан, кешиш болгъан, орус дини юрютеген, христиан дини юрютеген Иса деп айтагъан. Бу Инжил деп айтагъан китапны яхшы билеген алим адам эди. Гьали Пайхаммар алейгьиссалам тувмагъа кёп аз заманлар къалгъан заманда бу Иса деп айтагъан гиши Макка шагьаргъа гелди деп айта. Макка шагьаргъа гелген заманда сорап ахтара болгъан, Пайхаммарны гьакъында эсгере болгъан. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече бу кешиш, бу алим адам чыгъып ахтара болгъан: «Сизин арагъызда гьеч биревге сама улан тувгъанмы? Бу гече Пайхаммар тувма тарыкъ гече», — деп айтып, Маккадагъылагъа сорап шо ахтара эди. Бу айта болгъан: «Заман гележек, бары да араплар шо Мугьаммад пайхаммарны динин юрютежек, арап тюгюл, башгъа ажам халкъны къолгъа алажакъ ону адамлар», — деп шулай айта болгъан бу. Гьали Пайхаммар алейгьиссалам тувгъан гечени эртенине Пайхаммарны уллу атасы Абдулмуталип, бу булай хабарларны яйып сёйлеп айланагъан эшитген болгъан саялы, бу Абдулмуталип Иса деп айтагъан гишини янына барды дей. Исаны янына баргъан заманда бу Иса деп айтагъан гиши Абдулмуталипни гёргенде айтды дей: «Мен сизге айтгъан эдим чи, гьей Абдулмуталип, — деп айтды дей. — Шо итнигюн туважакъ, итнигюн пайхаммарлыкъ берилеген, итнигюн Аллагьу Таала ону оьзюню янына алагъан пайхаммар туважакъ, тувмагъа тарыкъ деп мен сизге айта эдим чи, гьей Абдулмуталип, сен шо адамгъа нечакъы боламысан яхшы бол», — деп айтды дей. Абдулмуталипни гёрген заманда шону сразу айтды дей шу сёзлени. Бу сёзлени эшитген заманда бек тамаша болду Абдулмуталип. Бугъар айтды дей: «Олар, магъа бу гече уланыма улан тувду», — деп айтды дей. О заман бу сёзню айтгъан заманда о кешиш айтды дей бугъар: «Сен огъар ким деп къойдунг?» — деген. Бу айтды дей: «Валлагь, мен огъар Мугьаммад деген атны къойдум», — деген. О заман бу айта: «Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, мен бек гьасирет эдим. Шо яш сизин ожакъда тувгъанын мен бек сюе эдим», — деп айтды дей. Неге? Неге тюгюл эсе, оьзюню китапларына къарап о биле болгъан, шо пайхаммар шо ожакъда тувагъанын биле эди. «Мен уьч затдан таба билдим шо пайхаммар экенин», — деп айтды дей бу кешиш. Шо тувагъаны итнигюн, итнигече тувма тарыкъ, шо тувгъан гече кёкде къуйругъундан юлдуз тюшме тарыкъ эди. Шо юлдуз да болду, итнигюн де тувмагъа тувду. Ва шогъар сен Мугьаммад деген атны къойдунг. Шо биз айтагъан пайхаммар Мугьаммад деген аты да бар. Шо сизден тувгъан яш шо ахырынчы пайхаммар деп сююндюрдю дей. Оруслар да, кешишлерден къайры жугьутлар да биле эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан заманын. Гьали Гьасан ибн Гьасан деп айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабасы айта: «Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече магъа, тувгъан заманларда 7-8 йыл болагъан шулай яш оьлюм эди. Мен яхшы биле эдим де, дёрт якъда болагъан затны англай эдим, адамлар ону-муну гьакъында сёйлеген затны англай эдим», — дей. Бир керен мен шу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан гечени эртенинде Макка шагьарда шулай айланып турагъан заманда бир жугьут къычыра туруп гелди Макка шагьарны ортасы булан, ёлларыны ортасы булан, яхшы тавуш эте туруп къычыра туруп гелген. Муну онгсуз тавушун эшитген заманда Маккагъа савдюгер этмеге деп айтып гелген бары да жугьутлар да гелип муну къырыйына жыйылып айтды дей: «Айдаршей болсун, сагъа не болуп къалды? Неге булай яр салып къычырасан?» — деп айтды дей. Бу жугьут айтды дей олагъа, алим болгъан саялы жугьутлар арасында: «Гетген гече къуйрукълу юлдуз тувду. Валлагьи, Аллагь гьакъ учун, Мугьаммад пайхаммар, Агьмад деп айтагъан пайхаммар гетген гече тувду», — деп айтды дей, юреги ярылмакълыгъындан. Гьали муну гьакъында айта болгъан саялы, къардашлар, Айшат разияллагьу ангьа бир жугьутну хабарын эсгере дей, къардашлар. Айшат айта: «Макка шагьарда шо вакътилерде, Мугьаммад пайхаммар тувгъан вакътилерде жугьутлар яшай эди», — деп айтып эсгере. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам тувгъан гече шо бир жугьут, жугьутланы бир алими гелип, Маккадагъы орамдагъылагъа, Макка агьлюге сорама башлагъан: «Бу гече ахырынчы пайхаммар тувгъан гече, бу гече къуйрукълу юлдуз чыкъгъан гече, сизин арагъызда улан тувгъан адам бармы экен? Кимге тувгъан экен улан?» — деп айтып сорама башлайды, ахтарма башлайды. Булар айта болгъан: «Олар бизин арабызда бирев де яш тапмагъан», — деп. «Барып къарагъыз, ахтарыгъыз», — деп йиберди дей бу жугьут. Муну йибергенге гёре олар барып ахтарма башлады дей. Ахтара туруп, бириси билди, Абдулмуталип уланы Абдуллагьгъа улан тувгъанны билди. Бу хабарны о жугьутгъа этишген заманда бу жугьут айтды дей: «Магъа шолар турагъан уьйню гёрсет», — деп сорады. Шолар турагъан уьйню гёрсетген заманда бу тилеген, бу жугьут адам: «Шо, ярай буса, шону анасыны янына мени гийиригиз, шо яшны гёрмеге сюемен», — деп айтды дей. Бу гиргинче алда айта болгъан бу жугьут, къардашлар: «Шо ахырынчы пайхаммар болажакъ. Шо пайхаммарны эки де аркъасында, къалагъыны ортасында пайхаммарлыкъ печаты болажакъ», — деп айтып, бары пайхаммар булан байлавлу болгъан сыпатланы айта болгъан. Шо Меккелини шо пайхаммар экенин билмеге сююп айтды: «Ярай буса, мени шо анасыны янына гийиригиз», — деп айтды. Анасыны янына гийирген заманда биринчи этген зат, Пайхаммар алейгьиссалам аркъасын ачып, шону аркъасында мюгьюрю бармы экен деп къарагъан эди. Шону аркъасындагъы мюгьюрню гёрген заманда, гюллемакъны гючлюлюгюне эрши тавушну этип, эсден тайып йыгъылды шо ерде жувуз. О айыкъгъан заманда муну къырыйындагъы Макка агьлюлери айтды дей: «ويلك ما لك, адашай болсун, бу сен этеген эрши тавуш не затдыр? Сен этип къойгъан зат не затдыр?» — деп айтды дей. Амма бу жугьут гюллемакъны гючлюлюгюне эсден тайып йыгъылгъан болгъан. Бу жугьут айтды дей олагъа: «ذهبت والله النبوة من بني إسرائيل». Аллагь гьакъ учун, Аллагьу Таала Бану Исраиллерден, жугьутлардан пайхаммарлыкъны алды. Пайхаммарлыкъны Аллагьу Таала араплагъа берди. Аллагь гьакъ учун, бизден тайды, гетди бу пайхаммарлыкъ деп айтып, гюллемакълыгъына эсден тайып йыгъылгъан эди. Бу жугьут айта болгъан олагъа: «Гёрерсиз, мундан таба сизге нечик уллу гюч болажакъ. Гьатта муну хабары гюнчыгъышына, гюнбатышына арасында бары халкъгъа яйылажакъ муну хабары», — деп айта эди. Шулай Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъунчалыгъы шулай ажайып хабарлары болгъан, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссаламны атасы Абдуллагь, ону атасы Абдулмуталип болгъан, къардашлар. Абдулмуталипни герти аты, гиччиден берли огъар къойгъан аты Амир болгъан. Муну Абдулмуталипни кёп яшлары болгъан, къардашлар. Абдулмуталипни лап да уллу яшыны аты Гьарис болгъан. Гьарис, уллу уланы Гьарис болмакъ саялы, бугъар лап да уллу атын эсгере туруп, Гьарисни атасы, ай, Абул Гьарис деген атны къойду дей Абдулмуталипге. Бу арив хасиятлы адам болгъан, къардашлар, Абдулмуталип. Тувагъан заманда арив тюклер, акъ тюклеринден тувгъан деп айтып эсгере. Тувагъан заманда акъ тюгю де бол, арив хасияты болмакъ саялы бугъар Шайбатул Гьамд, арив хасиятлы, халкъ макътар йимик арив хасиятлы, башына акъ тюк гирген адам деген атны берди. Бу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай асил ерден тувгъан адам деп айтып эсгере экен. Гьар заман халкъгъа кёмек этме тарыкъ буса, Абдулмуталип кёмек эте эди. Бек йымышакъ адам болгъан, бек асил адам эди бу Абдулмуталип. Бу шончакъы бек чомарт адам эди, шончакъы халкъгъа кёмек эте эди Абдулмуталип. О саялы огъар, халкъгъа кёмек этеген саялы, бугъар Файяз, полноводная река деп айтып, шулай атны къойду дей. Гьали уллу оьзенлер бар буса, уллу оьзенлерден халкъ нечик пайда ала? Шо уллу оьзенлерден халкъ пайда алагъан йимик, шундан да пайда алагъан саялы Файяз, толгъан оьзю, толу сувларындан оьзю деген, оьзен деген атны къойду дей бугъар. Бу чомартлыгъыны гьакъында эсгере туруп Абдулмуталипни китаплар айта, шунчакъы бек чомарт эди, ашлыкъны тавлагъа, ташлагъа барып себелей эди, къырдагъы къушлар да шону ашасын деп айтып. Ач гьайванлар бар деп айтып, гьайванланы тюелерин затын союп, шоланы этин затын тавлагъа, ташлагъа сала эди, къыржанлар шону ашасын деп айтып. Бу Къурайш тухумну арасында гьукму гесген адам болгъан Абдулмуталип. Бу гьар заман оьзюню яшларына тарбия береген заманда арив къылыкъны, асил къылыкъланы тарбия бере эди Мугьаммад алейгьиссаламгъа бу Абдулмуталип. Бу айта болгъан: «Вёре-вёрегиз адамгъа зулму этмегиз, вёре-вёрегиз сизден башгъалагъа гьилла болуп, макру болуп, чатакъ болуп, шулай затлар болмасын», — деп айтып, арив хасиятны, арив тарбияны тарбиялай эди Абдулмуталип. Бу Абдулмуталипни бир-бир хасиятлары, къардашлар, чагъыны ичме ярамай деп айта болгъан. Каъба уьйню дёрт де янына опурагъын чечип, опуракъсыз айлана, таваф этегенлеге де айта болгъан, опуракъны таваф этме тарыкъ деп айтып. Бары шу Абдулмуталипни къаркъарасында арив хасиятлар да, шолар барысын да Къуранда да эсгертилип айтып эсгерген. Оьзю Абдулмуталип 140 йыл яшагъан. Иншаллагь, къардашлар, гележекде шуну Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уллу аталарындан, 20-нчы атасына ерли ваъза-насигьат болажакъ. Шунда этген насигьатына барыбызгъа да пайда алма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Къардашлар, моллагъа да тилевюм бар. Гьали шу мавлет айы да гелип де тура, мавлетлени гьакъында сёйлеме тарыкъ болажакъ. Жума намаздан сонг, оьлю бар чыкъ. Башларын сёйлейим. Салату жаназа, жаназа намаз къылайыкъ.